Ni impamvu imwe tugira tugire icyo tuvuze ku ibara ryaribaye mu gisagara ca Bujumbura. Ubu ndiko ndiyumvira none mu Burundi turacyafise abaprofete? Mu Burundi rega ngira dusigaye dufise abarozi. Nyimba dufise abarozi, dufise abapfumu. Byari ibintu bibona babwire ngomba nemere kuvuga. Abarundi umwe wese ahari yiyumvire kako twege igihugu ni iwacu, si cy'umuntu umwe, ni cya bose. Hari abantu uza wumva namaze iminsi nkurikirana ngo amasoko ngo agiye gusha, ngo amagareri agiye gusha. Namwe navyumva abantu bamwe bamwe bariko baragira ibiganiro ku ma YouTube, bamwe bamwe bari hanze y'igihugu b'abanyepolitike. Kaze turadubura amasoko acarasha, amagareri aciyasha. None je nari nibaje rero, ese abo bantu n'abarozi canke n'abapfumu? Kuko nyimba ari umuprofete, nta muprofete yoguma yerekwa bibi gusa. Nyimba hari abaprofete, nibatwereke. None bimwe bavuga ngo abaprofete barerekwa, ntibazo tubeshe. Nyimba abaprofete ba vrai atari escrocs, ubu ni umwanya rero abaprofete bakomeye atari aba escrocs bahagarara imbere y'igihugu, bakashyira amaguru hasi n'amavi, bakaja imbere y'Imana ikabakoresha ibikomeye, bakatwereka ukuri, ubundi bugakira abandi ntidufashe, dufashe Abarundi basi. None ibyahiye ni iby'abanyepolitike? Ibyahiye si iby'abanyepolitike. Kizire kuva amasoko asha. Dufise inzego z'igihugu, ni ukuvuga turafise inzego z'igihugu zikwiye: inyamiramabi, igisirikare, ubutungane, turafise administration, turafise iperereza ry'igihugu rihembwa. Mugabo amasoko arasha, ibibanza bikomeye bigasha. Bose wumva bavuga ngo ego nyimba ari pasi, ngo bamwe ngo hariho tuba twumva ngo ni Regideso, ubundi ngo twari twumvise bamwe ngo ni pasi. Je ariko natumvise amadini y'abaporoti ni mu mashagiro aho bubaganiza ibikorane by'amasengesho babaza Imana. Abayisilamu nabo nyene nyimba bakorana amapfungo, amadini yose basenga Imana imanuke, imanuke vraiment itwereke abantu bariko bakora ivyo bintu. Abo bantu Imana ibatwereke kumwe yerekana Abanyisirayeli bahanzwe. Byari igitangaza. Mbona tumaze iminsi tubona mu mihinga itandukanye ibibanza bikomakomeye biri mu buzima buhambaye bwa bene igihugu bariko bakora kugira ngo biteze imbere, bakire ubukene, bave mu shomeri, mbere ko barafasha bimwe bimwe twitwa imbona kazoza. Igihugu cifashe 2040, igihugu giteye imbere 2060. Amasoko arasha, ibibanza bikomakomeye bigejeho amasoko irimo amatungo atasanzwe birasha. Twagiye ku rubuga, ndi umugabo usanga amosozi yakorotse. Ni ukuvuga ijya hajya ahantu hagizwe n'imice myinshi, hariho ugwaruka, abajene bagizwe n'abigeme, abasore bagiye mu bihugu byo hanze, za Dubai, za Kenya, za Arabia Saudite, barondera udufaranga kugira babashe kwiyungunganya, bave mu bushomeri n'ubukene. Abamama, abapapa usanga yagize akagushaka parisera yihabo kugira akaza ashobora gutunga umuryango. Uno munsi ejo wajitse bararize, utarize azi ubwenge. Jewe ndabona babwize ukuri, vyarase ko mvuga ca ndagenda kubera ko ata amatohoza yigera aba yimbitse tumenye icyatumye ivyo bibanza biri mu buzima bw'igihugu, bwa bene igihugu, tumenye ababikoze koko. Nyimba ari Regideso, ari amatara, tubimenye. Regideso yerekana igituma idashobora gushyiraho protection mu matara, kuko bajya bene igihugu nabo bateza gusa basumbushwa nayo Regideso. Nyimba ari umuntu w'ipasi, uwo muntu agira ipasi ntashobore kubyifatamo neza gushika nayo imita y'abantu ihagwa, kubera ko batamutoza, hama bagaca bamujyana kuri stade bakamuhaniraho. Biga n'akamaramaza bijya kugira wice abantu, ubica mu mutwe, kuko umuntu yabuze ivyiwe ubu yaciye agwara indwara yo mu mutwe. Benshi nabonye ejo bikubita hasi, benshi bari kubita hasi, abamama bararira. Nati naritse ntitoke ico tuvuga. Ntidushobora gutera imbere amasoko, ibibanza by'iterambere, abenegihugu biyingunganya ariko mabisha. Ejo abenegihugu ivyo ariko birasha, baca baza gusega, baragwara mu mutwe, barangara, barahunga igihugu. Nta Murundi n'umwe azokwiyumvira kuzana gushira umugambi mu gihugu mu gihe bica bisha. Twebwe muri ajoto mfashe kano kanya nihanganishe ababuze bijya bintu, turihanganishije ababuze ibyabo muri ivyo vyaraye bihiye, n'abandi bose y'abazanguzi twabihanganishije. Twe twagomba tubamenyeshe muri ajoto ko dufise umubabaro uhambaye, turasangiye umubabaro, kuko natwe tubonye Abarundi bariko barakira ubushomeri n'ubukene biraturyohera, bikatunezera, kuko iyo abantu bateye imbere haba umunezero n'amahoro. Reka dusemerere, twebwe turi bamwe basemera mu bugaragwa, turi ba Eliya, turi. Dusemerere basi inzego zigukorane, icarane ibyo ntabwo vyina. Uwuzi ko agomba ikibanza, nimba ari ibyo vraiment, no nimba ari accident naho, umurundi wese ahari ninengesere vraiment, yinengesere, ntizuse kubona isokisha n'amagorwa n'intambara mu yindi. Tuzavye babwira bene gihugu bose, twese turimo, nibatubwire umurundi wese atange 2000, cyangwa umurundi wese duhere bavuga ati uwishoboye uwa nyuma atange 1500, vraiment hagurwe ibikoresho vyo kuzimya. Mu Burundi turonke ibikoresho bidasanzwe bitabara umuriro mu bihe by'ibisibe nk'ibi. Kubona igihugu cikukiye, gifise igipolisi n'igisirikare, inzego z'igihugu, iminsi isoko igashika tukombera, iminsi 2 igahera, n'ubu biriko birafumba, wumva nibara. Twosaba yuko leta nishireho uburyo buhambaye, inzego z'igihugu nizikorane, zitavyumva zikorane n'abahinga muri vyo, habeho ibikoresho bikomeye n'ubuhinga kugira ibintu bihagarare. Canke none hari utagira inshuti, begereze izindi bihugu vya Tanzania n'ibindi, abagenzi, inshuti. Rega harya umuntu agwaye, ukaba twese babibona, uri mu bitaro ukabura ukuntu uronke imiti ikwiye, urarondera ababanyi, abagenzi baguterera. Nibaterereze, natwe Abarundi turiteguye vraiment. Ibi birababaje, birababaje kubona twe muri ko tubibona, kubona isoko igatoroko, isoko ishobora kwaka igatokombera, harimo amabarabara, tukabura za kizimyamoto zikwiye. Leta nirondere ibikoresho bikwiye, tuvyigurire basi, begere inshuti, harakeneye mécanisme, ibikoresho bikwiye, umugambi wizwe neza wo gukinga vraiment ibi vyumuye cyane, byihute, byo kwihuta. Bose bavuga ngo abacuruza baje mu mamezo y'ubwishingizi, amashami y'ubwishingizi, ama assurances. Mes chers amis, ama assurances nawe turashigikiye yuko abenegihugu baja mu ma assurances, ego, y'ubwishingizi, ego, kugira tugire ivyabo. Mugabo dufise ingorane: ama assurances dufise mu Burundi y'ubwishingizi kenshi n'amashirahamwe y'ubwishingizi y'ababandi, n'amashirahamwe yagiye hamwe yo mu bwishingizi y'ababandi, ataca afasha umuntu agize ingorane. Nk'akarorero, urajyana umuduga wawe ukawujanayo, ukawasirisha imyaka 5 ari uri ugonze umuntu, umuntu agonze agapfa, ko kwihutira kugira ngo bashumbushe umuryango kuko umuduga warawuhiye, baca badawushingisha imanza, bagapfa baburana, bakazoburana, bene abantu bakagenda bapfa. Dufise ama cas menshi, amadosiye twese. Urwego arika n'urwego rw'igihugu nibahindura amategeko y'amashirahamwe ajejwe ama assurances gukinga ibintu n'abantu. Ivy'imanza, ibaye nta rubanza rubaho, baca batera batanga ntuze ishumbusho. Mugabo bo kubako nta nshumbusho batanga, bacaja mu masentare, bagaca batanga ibiturire, umuntu akarinda puko kandi imodoka, ibintu vyawe waravyasishije. Niyo bikimeze uko, ayo ma assurances bakwegera mu bantu nayiki amaziki ko amashirahamwe ari ubu escroc gusa tuyazi. Amashirahamwe y'ama assurances n'aba escrocs bibereye ngaho, urasirisha ibintu vyawe n'imodoka, hageze kugira isanganya bacaja mu manza bakabigondera. Iyo turabizi. Hari n'uwo imodoka baca ujya mushoferi w'imodoka, wa imodoka umuntu ayoroshe, baca bakubwira ati, baca bamuha amahera, abonye ari menshi, vaho vaho, bagaca urubanza barudindiza n'idosiye baza kuyikura muri sentare. Nibanza n'ama assurances nabo nyene nibashira amategeko, nibatura amategeko yihuta kugira ngo urojayo azoba akingiwe. Utu tuntu bigenzaho ma assurances bw'ubudiri bwabaye ubudiri bihagarare, kugira ngo ama assurances y'ukuri, ata ama assurances y'amanyanga, amasosiyete d'assurance y'ukuri, ata amasosiyete y'ama assurances y'amanyanga mu birondera amahera, hageze nawe umunywanyi wabo ageze gushuka kurenganurwa, bagaca baboroka mu tagitiro muri sentare. Musanzwe isoko nkuru ya Bujumbura imaze gusha, zugarezi bizaye zihiye, niho hantu mu mazu tubona komakomeye yari asigaye arimwo abantu bariko bariyungunganya, barondera ubuzima. Kugira twice tuvuga muri yacu rero, twagiye ku rubuga nd'umugabo usanga amosozi yakorotse. Ni ukuvuga ijya hajya ahantu hagizwe n'imice myinshi, hariho ugwaruka, abajene bagizwe n'abigeme, abasore bagiye mu bihugu byo hanze, za Dubai, za Kenya, za Arabia Saudite, barondera udufaranga kugira babashe kwiyungunganya, bave mu bushomeri n'ubukene. Abamama, abapapa, usanga yagize akagushaka parcelle yihabo kugira akaza ashobora gutunga umuryango. Uno munsi, ejo washitse bararize, utarize azwenge. Jewe ndabona bwize kuri byarase ko mvuga ca ndagenda, byari igitangaza. Mbona tumaze iminsi tubona mu mihinga itandukanye ibibanza bikomakomeye biri mu buzima buhambaye bw'abenegihugu bariko bakora kugira ngo. Biteze imbere, bakire ubukene, bave mu shomeri, mbere ko barafasha bimwe twitwa imbona kazoza. Igihugu cifashe 2040, igihugu giteye imbere 2060. Amasoko arasha, ibibanza bikomakomeye bigejeje nk'amasoko y'imwe amatungo atasanzwe birasha. Ubu ndiko ndiyumvira, none mu Burundi turacyafise abaprofete? Mu Burundi rega ngira dusigaye dufise abarotsi. Nyimba dufise abarozi, dufise abapfumu. Byari ibintu bibona babwire ngomba ntemere kuvuga. Abarundi, umwe wese ahari yiyumvire kako twege igihugu ni iwacu, si cy'umuntu umwe, ni cya bose. Hari abantu uza wumva namaze iminsi nkurikirana ngo amasoko ngo agiye gusha, ngo amagareri agiye gusha. Namwe navyumva abantu bamwe bamwe bariko baragira ibiganiro ku ma YouTube, bamwe bamwe bari hanze y'igihugu b'abanyepolitike kaze turadugura amasoko acarasha, amagareri aciyasha. None je nari nibaje rero, ese abo bantu n'abarozi canke n'abapfumu? Kuko nyimba ari umuprofete, nta muprofete yoguma yerekwa bibi gusa. Nk'ubu wewe ubwiye ati mu ndwiza uzoba wapfuye, ugacupfa, umva kugira amenye ko uzopfa, umva nta murozi narateguye kukwica, ndamenya n'ukuntu ndiko napanga ukuntu uzokwicwa. Jewe aho hantu twagira amakenga. Dukunda igihugu. Nyimba abo bantu bavuga ati umuntu avuga ati noshika ku butegetsi kubera nturi ibintu ntavyo nzi, muga tuvyiyumvire, je ko ndavyibaza, umuntu yokwiyumvira yuko yoshikira ubutegetsi abanje konona ivy'igihugu, agaturira ivy'abene igihugu, akabasubiza inyuma, akabahombesha, agatuma aja gusega, uwo muntu ntazoba ari umutegetsi aje mwiza, araba umutegetsi mubi aje gukora ivy'Uburundi bwagiye buracamo kuva Uburundi bwikuki. Abantu bagumye bagorwa, bibwa ibintu, baturirwa ibintu, tuzogeza ryari? Uwo wari umutegetsi mubi. Icya kabiri naco niyumvira, kuva amasoko asha dufise inzego z'igihugu, ni ukuvuga turafise inzego z'igihugu zikwiye: inyamiramabi, igisirikare, ubutungane, turafise administration, turafise iperereza ry'igihugu rihembwa. Muga amasoko arasha, ibibanza bikomeye bigasha, bose wumva bavuga ngo ego nyimba ari pasi, ngo bamwe ngo hariho tuba twumva ngo ni Regideso, ubundi ngo twari twumvise bamwe ngo ni pasi. Je ariko natumvise, nyimba by'ukuri dufise inzego z'igihugu, kubera ko ata amatohoza yigera aba yimbitse tumenye icyatumye ivyo bibanza biri mu buzima bw'igihugu bwa bene igihugu, tumenye ababikoze koko. Nyimba ari Regideso, ari amatara, tubimenye. Regideso yerekana igituma idashobora gushiraho protection mu matara, kuko bajya bene igihugu nabo bateza gusa basumbushwa nayo Regideso. Nyimba ari umuntu w'ipasi, uwo muntu agira ipasi ntashobore kubyifatamo neza gushika nayo imita y'abantu ihagwa, kubera ko batamutoza, hama bagaca bamujyana kuri stade bakamuhaniraho, biga n'akamaramaza bijya. Mugabo yose ngo bamwe amatohoza aratanguye, tukarinda ko amatohoza aba tukabura. Nyimba ari abantu bogomba kugomba tereka nturi isoko cyangwa ikibanza ce donkamo ikibanza ko kimwe barya abana kandi abasohore, kuba ari kwihenda, si uguteza imbere igihugu. Kuko nta neza wo gukunda igihugu naho woba uri mu bantu bakomeye uri gusubiza inyuma igihugu. Noneho hokorwa iki? Nyimba ni ibintu bibiri vyokorwa. Icya mbere jewe mbona gihambaye, harakeneye icyo bitwa abarundi bose gukunda igihugu ataguhengama. Abarondera ibiti bari muri opposition bakunda igihugu. Nta kintu na kimwe uzovuga ngo ugiye gukora igitangaza, ngo ugomba ngo ukore ibintu vy'ibitangaza uri gutera ingorane abarundi, ubanje gusesa nk'amaraso canke ubanje kurya no gusesa amaraso, kugoresha abarundi bakagorwa. Ntuzoshobora kuvuga ngo utware igihugu unezerwe neza, uronke ibibanza nyimba wobirondera ukundi, ubanje kugoresha abandi, urundi ruhande rw'abarundi. Nyimba koko uwo muntu, yimba ari abantu babikora ko byari birebire, rega ibintu n'abandi bamenyeshe neza, ibi bintu byo gutura amasoko n'ibibanza bihambaye, ibi n'intambara mu yindi buryo, rega n'intambara yadutse. Kugira wice abantu ubica mu mutwe, kuko umuntu yabuze ivyiwe ubu yaciye agwara indwara yo mu mutwe. Benshi nabonye ejo bikubita hasi, benshi bari kubita hasi, abamama bararira, nati naritse ntituge ico tuvuga. Turasavye inzego z'igihugu kuva kuri mukuru hejuru, kuva ku mukuru w'igihugu kuja mu bashikiranganji bose, intwaro hagati mu gihugu, umutekano, ubutungane, abashikiriza amanza, intwaro, administration, ndetse je mvuge n'abakozi b'Imana, tuvuge n'abashamanza za politiki bose. Igihugu nigihamagara abantu baje hamwe, baje hamwe. Harageze ko tuja hamwe. Baje hamwe twige iyo ngorane, urugingo, intambara turimwo, ukuntu ishobora guhera. Mes chers amis, c'est le temps, il est le temps, c'est le moment d'imaginer pourquoi pas. It is time. Reka, est un problème, reka ni ngorane. Ntidushobora gutera imbere, amasoko, ibibanza by'iterambere, abenegihugu biyingunganya ari kumabisha ejo abenegihugu ibyo ariko birasha, baca baza gusega, baragwara mu mutwe, barangara, barahunga igihugu. Nta Murundi n'umwe azokwiyumvira kuzana gushira umugambi mu gihugu mu gihe bica bisha. Nta muntu ari hanze w'umubizi atunga n'umwe azigera yiyumvira kuzana umutahe mu Burundi bica bisha. Iyi ni indi stratégie mbi y'ingwano. Bose ndibaza biyumvira umuti w'iki kibazo. Umurundi wese ahari ahaguruke. Nimba koko iri soko ziturirwa n'agisida, ni vyiza kandi ni bibi cyane. Twige kuntu izo agisida zokingwa ziveho. Yimba naho ari politiki y'uwo ari we wese, yaba aboba bari ngaha mu gihugu, yaba abo bari hanze, bose bamenye karabasa b'Abarundi. Ntabwo ari inshuti z'Abarundi zize kuzana impinduka, ni abasi b'Abarundi. Bavyumve, ni abasi ba twese. Uwukunda Abarundi nabubahirize iterambere ryabo. Uwufise umutima wese ararira ubusa umwanya. Nagoma nsabe abakozi b'Imana, nimba dufise amashengero igihumbi n'ibihumbi, dufise amashengero amamiliyoni, dusabe rero nyimba rekeza gatolika bagira nibagende vene amadini y'abaporoti ni mu mashengero aho bubaganiza ibikorane by'amasengesho, babaza Imana. Abayisilamu nabo nyene nyimba bakorana amapfungo, amadini yose basenga Imana imanuke, imanuke vraiment, itwereka abantu bariko bakora ivyo bintu. Abo bantu Imana ibatwereke kumwe yerekana Abanyisirayeli bahanzwe kabara abantu bawe. Icyo nabonye barira, nibasenge vraiment, bahagurutse Imana imanuke itwereka abo bantu bariko bagira ivyo. Nyimba ari abo muri opposition, bayisenga Imana ibahane mu vy'akarorero nukuri. Nyimba ari uwo bari mu gihugu ngaha n'uwo yegereye n'ubutegetsi, nawe nyene bamusengera Imana imuhane. Je nkebura Barundi, ejo naraye haryamye ndaba ku ma réseaux sociaux, hariho nabona batwenga. Nabonye ibintu bibiri: bamwe bapibiriya ngo ku ma réseaux sociaux ngo twaravuze yuko ngo amasoko agiye gusha, amagara agiye gusha. Umuntu avuga ivyo n'umurozi, si n'umupfumu, uri umurozi. Hinduka, kuko iyo uko si kwatura neza. Abandi nabo ngo bavuga ngo twabonye neza ngo ariko ngo bakomeye mu gihugu bariko baturiye amasoko kugira ngo baronke ibibanza. Nimba ari umuntu abigira nk'uwo, uwo ni umurozi, si umuntu. Ibyahiye ni iby'abana b'igihugu n'abakenyezi, abapapa, abajene. Ni ingorane, abantu bagiye basubiye mu bushomeri, abantu bagiye gusega, bari bakarondera umuntu akamara imyaka 5 ari muri Arabia, Kenya, kurondera ubuzima. Umuntu akagushaka parcelle, akamenya imyaka ingahe akora ubuyede, ibarakoze igisiti, arose utufaranga, ariyunganije, birahiye. Tuvahe tujahe? Nibadusengere rero, nibasenge iyo Mana tuyibone. Nyimba abaprofeti, twavutse Abarundi bicwa, bangazwa, bakwa ivyabo, tuvuka bicwa. Abarundi twavutse Abarundi bicwa, batotezwa, bapfungirwa ubusa, batwarwa ivyabo. Tuguma dusaze Abarundi ibintu biturirwa, vyibwa nkuko vyahora. Qu'est-ce qu'il y a? Tuvahe tujahe? None Abarundi twese twarapfuye? Indabasha Imana nidufashe, habe abagabo n'abakenyezi, génération urungano rushasha, duhinduke basha, ntitugendere ku mahama y'abakera, kuko turafise ba sokuruza na ba nyokuruza babi. Ngo akanyoni kanyandoka karikiye mu ntege. Mpaguruke rimeneke, wicare rimeneke.